Thingbuam bawk ka toh la mu khi hmin lak in ka chumh hnu ah khan aithing tlawmpal le hmathak hring hmathak sen kha ka phomh hmasa. Mah khawh khan nanan le khamphe ka phomh chih. Ka phomh a cip dih hnu khan ka thingbuam bawk kha ka kheh le tikhin ka van hmanter dih. Khan innchumuk le cite le chiattamuk kha ka ṭamhmi si. Cun amah lawng ka suah le makhan bahrum kha bahrum car kha tisa in ka ciahmi ah khan ka cawh ṭhan. Tikhin phun hnih in ka van tuah le hmathak hmui kha thak deuh seh tikhan a cung in khan ka van thlak chih mu. A thaw tuk ve ṭhiamṭhiam kam lami meh pawl an si chiti aa tel ṭung lomi. Mah pawl hi cu kam an la dih ko kha. So yummy so hei ko kha. Mah khan tuzing i ka chuanmi he khan senṭok hlol kha le voksa a hmin ciami kha ro tein ka kio. Mah khan kan vun i meh lai kha. Kha meh ka hlol hoi la aw. Khi aithing lapiat ka phomhmi vangkhawng ngapih tlawmpal, hmathak hring, hmathak car, hmathak sen, senṭok, ratuai. Meh hlol hi cu zeitin paoh rak thaw ko, mah duhmi paoh kha cawh cu cawh in hlor khawh si ko. Aa kaih lo ti khi um tuk theng lo. A khami uarmi ca le bang ah hin cun ti khan khi pe ti khi tlawmpal ka cawh, ngachoh. Khan buh hmin ciami kha ka paih. Chiattamuk cite. Mah cun hi mah te hi vai si. Vankhawng an cartermi te kha si. Cun hemhmuai le khamphe. A ṭamh zong khi mah duh si ko. Duh ahcun la-aw khang-hmui ti bantuk zong thaw, thaw taktak ve hoi hi. Ka hei nawn nok le tihin ka hei hlol le kam a la tuk mu kha.